Haleluya. Thank you. Thank you, Brother Edelan. Dan hari ini saya ada satu firman Tuhan yang sangat-sangat penting untuk kita. Karena hari ini sebenarnya free topic ya. Free topic maksudnya kita tidak ikut ajaran-ajaran yang kita siri-siri yang kita lakukan, tapi ada free topic. So saya ada tanyalah apa yang sebenarnya dalam hati saya dan juga yang penting untuk jemaat-jemaat di gereja. Karena inilah satu, kalau kita tidak melihat secara keseluruhannya, kita mungkin rasa datang ke gereja menjadi satu formality, tapi kita harus ketahui kenapa kita berada di gereja. Ya, amin. Dan hari ini agak kurang juga saudara-saudari yang datang. Tapi tak apa, kita yang ada di sini tetap akan diberkati Tuhan, amin. Katakan, saya akan diberkati Tuhan. Karena inilah yang penting bagi kita semua. Kalau kita datang dan kita melihat firman Tuhan, Tuhan yang akan bekerja di dalam kehidupan kita, amin. Tapi kita syukurlah kita dapat juga berdoa untuk mereka yang berkesempatan datang ke hari ini. Dan hari ini kita akan lihat ya, DOA. Apa itu DOA? Doa. Doa. Katakan kepada orang sebelah, doa itu anugerah Tuhan. Amin. Doa itu anugerah Tuhan bagi kita semua. So hari ini kita akan baca dari buku Filipi 4, 6 sampai 7 tentang kenapa doa menjadi satu anugerah Tuhan bagi kita. So saya akan nanti terangkan, kita lihatlah kenapa dan bagaimana kita dapat berdoa dan apa yang berlaku bila kita berdoa. Amin. Kita lihat dalam Filipi, kalau sedia mari kita berdiri. Kita akan baca dalam Filipi 4 ayat 6 sampai 7. Oke, boleh dapat lihat? Senang saja. 1, 2, 3, mari kita baca. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatalah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Amen. Siapa ada kekhawatiran hari ini? Inilah firman-Mu. Firman-Nya untuk kamu. Amin. Mari kita doa. Tuhan, kami serahkan masa ini ke dalam tangan-Mu agar Engkau Tuhan membenarkan kami masuk ke dalam hadirat-Mu. Dalam firman-Mu Tuhan, Engkau menyatakan, janganlah kami khawatir. Kami serahkan segala kekhawatiran dalam hati kami hari ini kepada-Mu melalui doa. Karena kami tahu bahwa Engkau Tuhan akan memberi keamanan, kedamaian ke dalam hati kami. Mulai hari ini juga. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Amin. Doa anugerah Tuhan. Tanpa doa kita tidak akan ada hubungan dengan Tuhan. Dan doa ini bukan hanya hadirat kita di gereja. Kan kalau kita menghadiri gereja, kita mungkin rasa, oh kami berada di gereja, ada kehadirat Tuhan. Bukan itu. Sebenarnya doa yang membenarkan kita bersama dengan Tuhan. Ada amin di sini? Oleh itu kalau kita pergi ke gereja tanpa ada doa, itu menjadi satu rumah tanpa Tuhan. Betul kan? Kita boleh lihat. Wah, mungkin salib Yesus yang besar tuh. Mungkin padri-padri atau pendeta-pendeta yang mengucapkan sesuatu. Mungkin ada firman Tuhan dibukakan. Tapi kalau kita tidak bacakan, kalau kita tidak doa, semua ini benda kosong. Betul? Oleh itu doa itu anugerah yang Tuhan bagi untuk kita semua. Kenapa saya katakan begitu? Tuhan sebenarnya
mencipta dunia dengan doa. Percayakah? Apa yang berlaku? Tuhan mencipta alam semesta dengan kata-katanya. Let there be light. Berfirmanlah Tuhan, jadilah terang. Amin. Inilah ucapan daripada Tuhan. Doa sebenarnya satu ucapan daripada seorang kepada seorang yang lain. Kalau binatang kita, kalau anjing kita dapat mengucapkan sesuatu, sebenarnya doa. Betul? Kerana saya ucapan kepada seorang. Dan doa ini hanya berlaku apabila orang itu dapat bercakap, dapat berkomunikasi secara dalam percakapan. Binatang tak dapat cakapkah? Saya syukur kerana binatang tak dapat bercakap. Kalau dia bercakap, susahlah. Dia mau makan, dia Bapak, saya mau makan. Kejut aku nanti. Ya. Tapi inilah terjadi. Tuhan mencipta dunia ini dan memberi kasih karunia anugerahnya kepada manusia sahaja yang dapat bercakap. Kerana dia ingin manusia bertutur sama dia. Dia ingin manusia berhubung sama dia. Kalau seseorang itu tidak bercakap dengan satu orang, hubungan itu akan terputus, betul? Kalau saya tidak bercakap sama istri, walaupun kami bersama dekatan, dia akan tanya saya, kenapa kamu berjauhan daripada saya? Adakah suami-suami selalu terima soalan begitu? Kenapa kamu berjauhan sama saya? Kerana tidak ada percakapan. Walaupun kita dekat sama pasangan kita, tapi jauh rasanya. Kenapa? Kerana tidak ada hubungan. Suatu percakapan, suatu exchange of word. Ini yang penting. Kadang-kadang kita cakap juga, tapi tidak dari hati. Betul? Inilah doa. Oleh itu pada hari ini kita akan lihat dengan teliti. Dan apa yang saya katakan, doa itu akan menyentuhkan hati Tuhan. Kerana apabila kita berdoa, Tuhan akan merasa hubungan itu terjadi antara kita dengan dia. Oleh itu dalam Filipi yang dinyatakan, jangan hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga. Dan seperti saya katakan, hari ini kita datang ke gereja dengan suatu yang dalam hati kita khawatirkan suatu, mungkin masa depan kita, mungkin pelajaran kita, mungkin pekerjaan kita, mungkin cabaran yang ada, kekurangan yang ada. Lihat firman Tuhan yang katakan, jangan hendaknya kamu khawatir tentang. Kenapa? Kerana kamu ada doa. Amin. Kamu ada anugerah yang paling besar yang telah diberikan kepada kita, yaitu doa. Katakan kepada orang sebelah kamu, doa itu anugerah Tuhan. Sebagai umat-umat Tuhan kita tahu Yesus pernah katakan, di dunia ini ada masalah. Kita tidak akan lari daripada masalah. Semua orang di dunia ada masalah. Oleh itu apabila kita menjadi orang Kristen, tidak bermaksud kita tidak ada masalah. Kita tidak akan khawatir. Tapi jawabannya di mana? Di dalam doa kita. Kerana Tuhan telah memberi anugerah ini kepada kita. Supaya kita mempunyai kemenangan. Seperti Yesus mengatakan. Take heart, ambil hati kerana saya telah menang dalam dunia ini. Amin. Oleh itu masalah yang kita ada ini, kita dapat harungi dengan doa. Oleh itu pada hari ini, inilah menjadi keinginan saya untuk melihat jemaat Tuhan.
selalu mempunyai sikap berdoa. Kerana melalui sikap ini, kita dapat melakukan apa yang Tuhan ingin kita lakukan di dunia ini. Kerana semua kekhawatiran akan kita harungi dan kita akan dapat mengatasinya. Amin. Oleh itu, yang pertama saya ingin katakan, sebenarnya doa itu komunikasi dengan Tuhan. Saya rasa semua orang kita tahu, doa itu komunikasi dengan Tuhan. Oleh itu, dalam firman Tuhan tadi yang kita baca, nyatalah dalam segala hal keinginanmu. Ini merupakan suatu perkataan yang harus kita lakukan kepada Tuhan. Yang harus kita sebutkan melalui mulut kita kepada Tuhan. Itu menjadi kebenaran bagi kita. Oleh itu doa itu bukan senyap, tapi harus dinyatakan kepada Tuhan. Pada hari ini kalau kita nyatakan sesuatu kepada Tuhan, kita harus tahu Tuhan dapat mendengar dan Dia akan mendengar. Oleh itu, apabila kita senyapkan diri, hati kita, dan kita doa dari roh kita, Dia akan mengalihkan pandangan Tuhan kepada apa yang kita doai. Nah, ini yang harus kita ingat. Dalam doa itu satu perkataan yang wujud menuju kepada Tuhan. Oke, firman Tuhan menyatakan dalam Yohanes 4 ayat 23 sampai 24. Tetapi waktunya akan tiba. Sekarang waktunya ketika menyembah benar dan penyembahan dalam roh dan kebenaran. Penyembahan dari roh dan kebenaran. Sebenarnya kebenaran itu satu kepercayaan, betul? Apa yang benar kita percaya. Kalau kita percaya Tuhan wujud, itulah menjadi satu kebenaran iman kita. Oleh itu, apa yang firman Tuhan ingin mengatakan, apabila kita berdoa, haruslah ada satu iman dan juga satu daripada roh kita. Kerana Tuhan adalah roh. Dan firman Tuhan, roh yang dikatakan demikian juga roh membantu kita dalam kelemahan kita, sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Tetapi roh sendiri berdoa untuk kita kepada Allah dengan keluhan-keluhan yang tidak terucap. Tuhan adalah roh. Oleh itu kita berdoa melalui hati kita. Doa itu sangat penting dan harus dinyatakan melalui hati kita. Oke, di Matius 6 ayat 6. Ini yang saya akan baca. Tetapi jika engkau berdoa, masuk ke dalam kamarmu, tutuplah pintu dan berdoalah kepada Bapakmu yang ada di tempat tersembunyi. Maka Bapakmu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepadamu. Amin. Maksudnya, kalau kita berdoa, tidak seharusnya hanya di depan orang, tidak seharusnya hanya di mana saja, tapi di dalam hati itu terlebih dahulu. Kalau kita lihat, yang mengatakan, masuklah ke dalam kamarmu. Mana kamar kita? Kalau kita katakan, kamar saya adalah di rumah, mungkin di toilet saya, kamar itu. Karena kita bersendirian ya. Sebenarnya lebih daripada itu. Kamar itu adalah hati kita. Kita harus masuk ke dalam hati kita. Kerana Tuhan adalah roh. Dan kita menyembah Tuhan dalam kebenaran dan dalam roh. Oleh itu, tempat ketemuan kita dengan Tuhan adalah di dalam hati kita. Bukan di gereja. Amin. Kalau kita berada di gereja, kita bertemu dengan saudara-saudari. Amin. Tapi Tuhan ingin bertemu dengan kita di dalam hati kita. Dan pada hari ini penting untuk kita
mengetahui bahwa apabila kita berdoa, ya harus bermula dari kamar hidup kita, yaitu dalam hati kita. Oleh itu pada hari ini, apabila kita berdoa dengan nyaringnya, suara kuat, tapi tidak dari hati kita, doa itu sebenarnya tidak menuju kepada Tuhan. Doa itu hanya satu percakapan tanpa hubungan dengan Tuhan. Firman Tuhan menyatakan, nyatalah dalam segala hal keinginanmu. Dan apa itu menjadi keinginanmu? Akan terjadi terlebih dahulu dalam hati kita. Amin. So hari ini, first thing, doa itu adalah hubungan kita dengan Tuhan. Kedua yang kita harus ingat atau lihat, apa yang terjadi apabila kita doa. Doa adalah doa mengubahkan keadaan sekeliling. Kerana apabila kita doa, ini yang dikatakan dalam firman Tuhan, kita mengucap syukur. Apabila kita berdoa, satu perkara yang selalu saya rasa apabila saya doa adalah saya harus berucap syukur. Dan ini menjadi satu perspektif kepada kita. Kalau kita lihat gambaran ini, yang hijau dan yang biru yang bukan tak ada tumbuhan ini menjadi satu perspektif ingatan kita apabila kita datang kepada Tuhan. Kadang-kadang kita datang kepada Tuhan dengan segala-gala masalah hidup kita. Tapi Tuhan ingin kita datang terlebih dahulu dalam syukur pada Dia. Dengan iman, dengan kebenaran. Kerana apabila kita datang kepada Tuhan dengan kebenaran, ini membukakan pintu kita dengan Tuhan. Ada dalam firman Tuhan, Matius 6, dia mengatakan begini. Dan apabila kamu berdoa, janganlah berdoa seperti orang munafik. Mereka suka mengucapkan doanya dengan berdiri dalam rumah-rumah ibadat dan pada tikungan-tikungan jalan raya, supaya mereka dilihat orang. Aku berkata kepadamu, sungguhnya mereka sudah mendapat upahnya. Ini gambarnya. Seorang yang berdoa dengan kuat lantang, tidak bermaksud, dia memberi syukur pada Tuhan. Di dalam Lukas 16 juga, seorang Farisi berdoa kepada Tuhan, yang mengatakan, syukur pada Tuhan kerana hidupku tidak bersama dengan orang itu. Lihat Tuhan, saya diberkati oleh Engkau. Saya memberi wang perpuluhan dan bukan orang itu, seperti orang itu. Ini tidak menjadi satu doa yang bersyukur yang sebenarnya, tapi menjadi bandingan kita terhadap orang lain. Apabila kini berlaku, perspektif kita terhadap apanya keadaan kita tidak selari dengan keinginan Tuhan. Tapi apa yang terjadi? Tuhan melihat pada hati seseorang yang remuk, yang datang kepada Dia dengan, oh Tuhan, saya adalah seorang yang lemah. Saya bukan seorang yang kuat. Tapi syukur pada Engkau Tuhan, saya masih dapat hidup dalam dunia ini. Saya masih dapat berada. Dan Tuhan akan mengalih perhatian kepada doa kita. Amin. Dan hari ini menjadi satu yang sangat penting bagi kita. Datang kepada Tuhan dengan hati yang remuk, dengan hati yang rendah. Dan melihat Tuhan dengan kebesarannya. Dan kita dapat bersyukur semula. Dan mengatakan, Tuhan, saya tidak tahu apa yang harus aku buat. Saya tidak pandai. Kerana saya manusia. Apa kelebihan saya? Dan disitulah Tuhan akan membuka peluang bagi kita. Oleh itu dalam Mazmur 51 yang mengatakan, korban sembelih kepada Allah ialah jiwa yang hancur.
hati yang patah dan remuk tidak akan kupandang hina. Ya Allah. Amin. Tuhan tidak akan memandang hina. Datang kepada Tuhan setiap hari dengan hati yang remuk. Berterima kasih tentang segalanya. Berterima kasih atas masalah kita. Amin. Dapatkah? Amin. Amin, Alex. Berterima kasih kerana kita tidak dapat poli. Kita dapat tapi tidak dapat dibenarkan ke dana, ya. Berterima kasih kerana belum ada jawapan daripada yang kita doai. Kerana mungkin itu bukan jawapan daripada Tuhan. Baru-baru ini rumah saya dipecah masuk pencuri, ya. Datang kami di ruang tamu, di dining room sana, anjing saya lari ke depan karena ada kilat yang tanda, ya, yang kuat pada malam itu. Boom, dia takut. Dia pergi sembunyi sendiri. Lalu hujan tu lebat. Saya di atas, anak-anak saya di sebelah bilik. Dengan Mina juga di sebelah bilik. Lepas tu saya turun ke bawah pukul 8 malam. 7:30, 8 macam tu. Turun ke bawah, tengok, laptop aku hilang. Ada air, lantai itu ada air. Seperti kamu tahulah ada orang masuk. Kamu tahu tak? Ayo, perompak masuk. First, saya sangat kecewa lah, memanglah. Kesilapan saya, sepatutnya tutup pintu, kesilapan anjing tu. Sama blame lah. Kenapa kamu tidak ada di ruang itu? Kenapa tidak tutup? Kenapa saya pun blame saya sendiri? Kenapa di atas? Ayo, hilang laptop. Ginilah. Tapi ini lepas tu kami berdoa lah. Kami berdoa. Tuhan, biarkan si pencuri itu tukar hati, lepaskan, beri kembali laptop tu. Tidak terjadilah, memang tidak terjadi, ya. Itu hari pertama, ya. Kita rasa pun mesti minta keadilan daripada Tuhan, ya. Adililah keadaan begitu, ya. Tapi hari kedua Tuhan meletakkan kepada saya compassionate untuk berdoa untuk dia. Walaupun kita tidak nampak dia, muka dia tidak nampak. Tapi Tuhan memberi satu compassionate heart. Kita pun tak tahu kenapa itu orang mau curi. Ya, mungkin dia terdesak. Mungkin ada masalah sendiri. Mungkin orang tu dia mengalami kesusahan dalam kehidupan kita. Dalam dia. So, kita berdoa untuk dia. Dilepaskan daripada kesusahan. Supaya dia dapat breakthrough dalam kehidupan. Walaupun laptop kita hilang, tak apa. Tuhan boleh ganti, itu saja. Tapi kita berdoa untuk dia. Amin. So, pertukaran ini berlaku. Di mana kita, walaupun kita dikatakan tidak diadili, tidak mendapat keadilan. Suatu berlaku, kita kehilangan. Tapi, apabila kita bersyukur pada Tuhan, akan juga, ya, kuasa gelap dapat dipatahkan. Amin. Ini yang berlaku. Walaupun saya tidak tahulah orang itu akan bertobat, akan memberi peluang, tapi saya pasti dia mungkin dapat kesempatan yang baru dalam kehidupan. Tuhan dapat menolong dia. Amin. Ada satu YouTube saya melihat seorang tua lah yang mengatakan, satu hari saya pergi ke McDonald, ya, sebagai seorang tua, dia pun percakapan dia agak slow kepada kamu drive in McDonald kan, dia bercakap pada itu machine tu kan, ya, pesan makanan dia drive thru. Sangat slow lah dia minta pesanan makanan dia. Tapi ada orang di belakang, seorang perempuan, dia agak impatient. Dia pun memaki-maki, cepatlah macam tu, cepatlah. Pada orang tua tu. Lepas orang tua tu memberi pesanan, dia pun teruslah pergi counter bayaran. Apa yang berlaku? Dia bayar. Bukan hanya pesanan breakfast dia bayar untuk orang kereta, ya, yang di belakang tu.
Lepas itu dia pun selepas bayar kereta belakang tu, walaupun perempuan tu maki-maki dia, pergi ke tempat untuk membawa makanan. Dia pun membawa makanan dia, dan perempuan tu ke sana untuk membayar makanan dia. Baru perempuan tu perasan, orang tua ada bayar untuk saya. Kamu tahu kah? Keadaannya berubah. Daripada memaki orang tua itu, perempuan itu mengatakan, thank you. Amin. Apa yang terjadi? Apabila ini berlaku, ya, Tuhan mengatakan, apabila kita melakukan kebaikan, walaupun satu kejahatan berlaku atas kehidupan kita, walaupun itu kita melakukan kebaikan yang akan mengubahkan keadaan. Amin. Inilah terjadi kalau doa kita. Walaupun ada cabaran, kita mengubahkan perspektif kita. Melihat cabaran itu satu peluang. Melihat keadaan yang kita hadapi itu suatu yang baik untuk kehidupan kita. Dan kita mulai doa. Mungkin bagi seseorang, mungkin bagi keadaan itu, mungkin bagi kita untuk lebih tabah lagi. Perubahan perspektif. Daripada mengatakan, kenapa Tuhan ini berlaku? Tapi kepada, Tuhan saya syukur pada Engkau kerana keadaan ini berlaku. Amin. Apabila kita mengucap syukur, perspektif kita tukar, keadaan akan tukar. Kamu tahu tak? Saya hilang laptop itu, lepas itu saya kata kepada office saya, kamu tahu laptop saya dicuri orang. Saya minta sama partner saya, boleh kamu ganti laptop untuk saya dengan kewangan daripada office. Partner saya cakap, boleh, no problem. Inilah terjadi. Walaupun hilang, tapi Tuhan dapat membekal kepada kita. So saya pun tak perlu keluarkan 10 sen pun untuk laptop yang hilang tu. Kerana syukur pada Tuhan, Dia juga dapat memberi kepada kita. Amin. Oleh itu pada hari ini, jangan takut apa yang ada di depan kita. Seperti yang Tuhan mengatakan, janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga. Kerana kamu ada doa, dan doa itu anugerah daripada Tuhan. Tukar perspektif kita daripada melihat pada keadaan, daripada melihat pada situasi, tukarlah mengubahkan hati kita dan melihat kepada perspektif Tuhan. Apa sebenarnya Tuhan ingin kita lakukan? Dalam Yeremia 29, ini yang berlaku, dikatakan, ya. Janji Tuhan adalah sebegini dalam Yeremia 11. Sebab aku ini mengetahui rencana-rencana apa yang ada padaku mengenai kamu. Ini janji yang indah tentang damai, tentang rencana yang ada di hadapan. Tapi apa yang seharusnya kita lakukan dengan janji Tuhan ini? Ini yang dikatakan dalam ayat 12 sampai 14. Dan apabila kamu berseru dan datang untuk berdoa kepadaku, maka aku akan mendengarkan kamu. Apabila kamu mencari aku, kamu akan menemukan aku. Apabila kamu menanyakan aku dengan segenap hati, aku akan memberi kamu menemukan aku. Demikianlah firman Tuhan. Janji Tuhan telah diberikan kepada kita tentang masa depan yang cerah, tentang kebaikan Tuhan yang bukan rencana kecelakaan. Tapi dengan kondisi bahwa kita harus datang kepadanya. Kita harus berdoa untuk keadaan itu berlaku. Amin. Oleh itu sebagai umat Tuhan, Tuhan telah memberi kita kunci melalui doa untuk segala-gala benda yang kita inginkan dalam kehidupan kita. Kerana
kita doa untuk kepada Tuhan tentang keinginan kita. Siapa di sini ingin keadaan yang luar biasa, yang baik dalam kehidupan kita? Amin. Semua kita inginkan dan Tuhan dapat memberi masa depan yang cerah kepada kita. Kehidupan yang lebih baik kepada kita melalui doa. Secretnya Yeremia 29 ayat 12 sampai 14. Carilah wajah Tuhan, nyatakan kepada Dia, dan bersama dengan Dia. Kisah Para Rasul 13:22 ini dinyatakan oleh kisah ini tentang Daud. Apa yang dikatakan? Setelah Saul disingkirkan Allah, Raja Saul, Allah mengangkatkan Daud menjadi raja mereka. Tentang Daud, Allah telah menyatakan, aku telah mendapat Daud bin Isai, seorang yang berkenan di hatiku, yang melakukan segala kehendakku. Sekali lagi, seorang yang berkenan di hatiku. Hati siapa? Hati Tuhan. Dan yang melakukan segala kehendak Tuhan. Wow, puji Tuhan. Raja Daud, seorang yang berkenan kepada Tuhan. Oleh itu dia diangkat menjadi seorang raja. Tapi kamu tahu, sebelum Raja Daud menjadi seorang raja di mata Tuhan, apa yang berlaku dalam kehidupan dia? Dia melalui hidup yang sangat, kita katakan, mengecewakan. Walaupun dia seorang telah memenang dalam peperangan, tapi dia diusir oleh Raja Saul. Dalam kehidupan dia, dia ditentang oleh Raja Saul. Sampai dia harus lari. Dan pada masa itulah Tuhan bekerja dalam kehidupan dia. Amin. Inilah peluang bagi kita. Dalam segala masalah, dalam segala yang kita harungi, cabaran yang kita harungi, kalau kita mempunyai perspektif tentang apa ini, kenapa ini berlaku, masa inilah Tuhan mengajar kita. Inilah masa peluang untuk kita berkenan kepada Tuhan, mendengar dan melakukan kehendak-Nya. Dan masa inilah menjadi masa, orang katakan kairos, masa kairos untuk menukarkan musim kehidupan kita. Musim yang lurah, musim yang kering. Masalah itulah menjadi kairos untuk kita menunjukkan kesetiaan kita kepada Tuhan, melakukan kehendak Tuhan. Amin. Oleh itu dalam 1 Tesalonika ayat 5, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagimu. Mengucapkan syukur. Hari ini saya ingin kita semua tutup mata. Tutup mata. Tutup mata. Apakah yang kamu hadapi hari ini? Mungkin seorang dalam office kamu sangat susah, selalu menentang kamu. Mungkin kekurangan keuangan dalam isi rumah kamu. Mungkin cabaran yang kamu, kesehatan. Inilah mungkin kamu hadapi hari ini. Saya tidak tahu. Tapi boleh kamu mengucap syukur. Syukur pada Tuhan. Katakan dalam hati, syukur pada Tuhan. Saya menghadapi masalah ini. Kerana ini menjadi peluang saya untuk merasai kebaikan-Mu. Dalam nama Yesus, amin. Amin. Inilah kehendak Tuhan untuk kita dalam nama Yesus. Dan ketiga, doa merupakan kekuatan dalam peperangan rohani.
Dalam firman Tuhan menyatakan, damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiran dalam Kristus Yesus. Kamu akan mendapat kedamaian apabila kita berdoa kepada Tuhan. Kerana ini merupakan satu peperangan rohani. Apa yang berlaku, masalah yang kamu hadapi, kekhawatiran, semua itu adalah peperangan rohani yang dilemparkan oleh si jahat supaya kamu tidak dapat melangkah dengan Tuhan. Anak-anak yang belajar, saya pernah tanya, apa yang paling kamu tidak suka sebagai pelajar? Semua, 90% katakan, matematik. Amin. Matematik, ya. Matematik itu, oke lah, bukan senang. Tapi, ini cabaran, kamu rasa ini susah karena ini dilemparkan, yang dikatakan, yang diletakkan dalam otak kamu oleh si syaitan. Sebenarnya matematik tidak susah. Perspektif kamu yang menyatakan itu susah menjadi masalah. Amin. Tukar karena ada doa. Tukar pikiran. Matematik itu tidak susah karena bukan begitu. Matematik itu susah. Walaupun susah, saya ada senjata doa untuk menang atas kesusahan. Amin. Inilah perspektif yang kita harus adakan. Walaupun susah, saya ada kunci kemenangan. Tukar, kerana itulah peperangan rohani. Yesus mengatakan, setan, si iblis datang untuk mencuri, steal, kill, membunuh, dan juga destroy, menghancurkan. Si iblis datang untuk menghancurkan keinginan kita. Matematik itu susah. Kita tidak ada keinginan untuk belajar. Buka matematik, tutup. Lebih baik tengok TikTok. Matematik itu susah. Dah, sebelum kita mau ke kelas matematik sudah mati. Betul? Matematik itu susah. Semangat kamu telah dicuri si iblis. Oleh itu matematik menjadi susah. Tapi jangan lupa kita ada kemenangan. Semua ini harus berlaku dalam semua kehidupan kita. Jangan biarkan iblis mencuri, menghancur, dan membunuh melalui keadaan hidup kita. Amin. Dalam 1 Petrus ayat 5, bab 5. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya sebab ia akan memelihara kamu. Sedarlah dan berjaga-jagalah lawanmu si iblis, ya, berjalan sekeliling sama seperti singa yang mengaum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Inilah yang berlaku. Peperangan rohani yang selalu berada di dalam kehidupan kita. Lawanlah dia dengan iman yang teguh, sebab kamu tahu bahwa semua saudaramu di seluruh dunia menanggung penderitaan yang sama. Dan Elohim Tuhan, sumber segala kasih karunia, yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaannya yang kekal, akan melengkapi, amin, meneguhkan, menguatkan dan mengokohkan kamu sesudah kamu menderita seketika lamanya. Cabaran itu menyebabkan kita menderita, tapi kekuatan Tuhan ada di dalam kita. Kerana kita dapat memenangi dalam peperangan rohani. Efesius 6, kerana perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah. Harus kita ingat, dosa di dunia ini yang adalah menyebabkan
sesuatu yang berlaku dalam kehidupan kita. Dosa di dunia ini. Kalau orang tidak membina rumah berdekatan dengan sungai, developer itu tidak ambil kesempatan shortcut, kan tidak ada banjir, ya. Tapi kamu tahulah dosa. Banyak yang masalah berlaku. Rubbish, kalau kita tidak tikam, membuangkan sampah di sungai-sungai menyebabkan sumbatan itu, tidak ada masalah banjir. Tapi kalau kita buat longkang yang besar, tidak ada masalah banjir. Tapi kita mau buat longkang yang kecil karena kos yang lebih rendah. Itulah masalah. Semuanya adalah atas dosa. Dan kita tahu, kita tidak dapat lari daripada masalah ini. Oleh itu, kita tidak dapat melihat dengan mata fisikal, tapi mata rohani. Bahwa apa yang berlaku merupakan perlawanan roh, perjuangan roh. Dan apabila kita menang atas perjuangan roh, kita akan juga menang. Dan Tuhan Yesus telah memberikan kita authority. So saya ingin demonstrasi ya sedikit. Orang anak muda datang ke depan, boleh? Ya. Nah, 3. Sini Lukas. Lukas juga. Oke. Nah, kamu berbaris nih lah. Sini. Lukas sini. Kadang-kadang kita mengalami banyak masalah. Lihat saya. Apa yang Tuhan janji itu dekat belakang. Ya, dekat belakang. Kadang-kadang saya tidak dapat lihat. Tapi saya tahu. Saya mempunyai iman. Sesuatu yang baik di sana. Amin. Tapi ada halangan. Apa halangan itu? Ini halangan godaan dunia. Godaan nafsu. Kesempitan. Halangan kesehatan. Ada lagi banyak kehalangan. Apa yang berlaku apabila saya ingin berjalan bersama Tuhan, melihat janji Dia di sana, saya akan bertemu dengan halangan ini. Halangan apa tadi? Godaan. Godaan. TikTok godaan tu. Untuk meluangkan masa Instagram, sosial media, godaan. Banyak lagi godaan. So saya tidak dapat. Godaan ni, saya mau sama godaan ni. Susah. Kalau kita bersama godaan ni, habislah. Tak dapat ketemu janji. Kita akan terus bersamanya. Tapi Yesus tidak ingin kita mengalami itu. Ini peperangan rohani. Kita harus berdoa. Berdoa, Tuhan, saya rasa ini satu halangan. Dalam nama Yesus. Amin. Dalam nama Yesus. Kerana Tuhan Yesuslah mengatakan, kita boleh mengalihkan gunung besar melalui namanya. Dalam nama Yesus, alihkan kehendakku. Jangan biarkan saya ada nafsu. Betul kan nafsu? Godaan ya. Godaan. Dalam nama Yesus. Dialihkan godaan ini. Ya. Tapi jangan kita berdoa itu saja. Kehidupan kita harus memerhatikan. Kerana apabila kita mengalihkan godaan, kita masih ada nafsu-nafsu. Habit-habit yang kita tidak bagus tu. Ini macam roh, ini sebenarnya roh yang ada sekeliling kita yang menyebabkan ini. Ini roh akan menjadi nafsu bersama kita. Kalau kita not careful, kita akan bersama dia juga. Roh Kudus yang bersama kita tidak dapat tinggal bersama dengan roh-roh yang bertentangan dengan dia. Oleh itu kita mesti berdoa supaya Tuhan mengalihkan nafsu ini. Dalam nama Yesus dialihkan dalam kehidupan kita.
Kalau kita tidak berdoa, susah untuk kita memenangi perkara ini. Bertemu lagi dengan roh apa nih? Kesempitan. Nafsu sudah habis, tapi kesempitan. Apa terjadi dalam kehidupan kita? Kita makin dekat dengan janji. Jangan lihat, banyak cabaran. Janji itu kita harus lihat. Masalah ini, kesempitan ini, kalau kita menghadapi, kita harus berdoa di sekeliling kehidupan kita. Rumah kita mungkin ada suatu roh-roh yang tidak begitu baik. Kita harus lay hand on it dalam nama Yesus. Karena kita bukan kita, tapi Tuhan yang dapat melakukan. Dalam nama Yesus, kami doa, Tuhan memberikan peluang, walaupun dalam kesempitan, tapi Tuhan memberikan breakthrough. Kalau kita tidak dapat, apa yang dikatakan, next slide ya. Karena itu, tunduklah kepada Allah dan lawanan iblis, maka ia akan lari daripadamu. Mendekatlah kepada Allah dan ia akan mendekat kepadamu. Tahirkanlah tanganmu, hai kamu orang-orang berdosa. Dosa kita harus kita minta pengampunan. Dan sucilah hatimu, hai kamu yang berdua hati. Kesempitan itu selalu berlaku kerana kita mempunyai dua hati. Oke? Kalau ada seorang di antara kamu yang menderita, baiklah ia berdoa. Kalau kamu masih lagi dalam kesempitan, apa yang harus kamu? Memanggil para penatua jemaat supaya mereka berdoa. Kamu harus mencari pendoa. Oke, Charles. Orang yang telah ada breakthrough melalui kehidupan dia, melalui masalah kesempitan. Charles, berdoa bersama saya. Kerana kehidupan kamu makmur. Saya juga ingin ada kemakmuran. Dalam nama Yesus, dialihkan. Amin? Paham? Kadang-kadang Tuhan ingin kita mendapat pertolongan. Dan sampai ke sini, inilah satu cabaran. Sudah lama kita berjalan. Jangan kita kembali lagi ya. Oleh itu, apa yang telah dialihkan daripada kehidupan, jangan kita kembali. Tetap bersama Tuhan, tetap berdoa. Dan sampai ke sini. Dan dapat lihat sudah janji-janji. Tapi ada masalah kesehatan. Masalah kesehatan. Tapi inilah, last lah masalah kesehatan. Ya. So kita haruslah memanggil leader. Kalau leader satu tak dapat, 2 leader, 3 leader. Kita berdoa bersama-sama supaya dialihkan. Kalau tidak masalah kesehatan itu tidak dapat dialihkan, ini bukan masalah roh lah. Ya, mungkin masalah dosa yang dahulu ada kesan dia dalam kehidupan kita, tapi sudah mau dapat melihat janji Tuhan sudah. Biarlah masalah seperti Paulus mengatakan, 3 kali saya berseru kepada Tuhan untuk mengalihkan masalah kesehatan. Tetapi saya anggap ini satu kemuliaan yang diberikan oleh Tuhan kepada saya. Amin. Kamu akan dapat janji Tuhan yang mulia ini. Thank you, Mother. Beri tepukan kepada mereka. Ya, amin. Saudara-saudari, jangan biar masalah ini, tapi semua yang ada dilemparkan ke atas kehidupan kita dapat diatasi dengan doa. Dapat diatasi apabila kita mempunyai roh yang kemenangan. Dapat diatasi oleh Yesus. Oleh itu dalam Yakobus, kerana itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa yang benar bila dengan yakin didoakan
sangat besar kuasanya. Amin. Dosa itu yang akan menyebabkan kita kembali kepada situasi yang lama. Tapi Tuhan ingin kita selalu datang kepadanya, minta pengampunan. Karena dosa itu Tuhan mengampuni di atas kayu salib. Amin. Haruslah kita ingat, Tuhan yang maha besar mempunyai pengampunan yang besar juga. Dan keempat, tadi kita lihat dengar, doa itu hubungan kita dengan Tuhan. Doa itu mengubahkan keadaan. Doa itu kekuatan dan peperangan rohani. Dan keempat, doa itu haruslah terus menerus dalam kehidupan kita. Kerana kalau kita tidak berdoa, kesempatan iblis akan datang. Maksudnya kalau kita tidak berdoa, kita sudah hilang hubungan kita dengan Tuhan. Satu hari kita tidak berdoa, satu hari hubungan kita hilang dengan Tuhan. Dan disitulah kesempatan iblis datang. Disitulah terjadi masalah-masalah. Disitulah kita back to square one. Ya. Tapi Tuhan ingin kita terus menerus mempunyai sikap doa. Oleh itu kita katakan terus menerus, knocking on heaven's door. Terus ketuk pada pintu syurga. Kerana di Lukas 11 mengatakan, oleh kerana itu aku berkata kepadamu, mintalah maka ia akan diberi kepadamu, carilah maka kamu akan mendapat, ketuklah maka pintu akan dibuka bagimu. Akan, tapi bila? Ketuk saja. Akan dibuka. Akan dibuka. Janji itu akan datang. Amin. Janji itu akan datang. Haruslah kita terus berdoa. Terus dengan semangat. Seperti yang dikatakan dalam Lukas 18. Tidakkah Allah akan membenarkan orang-orang pilihannya yang siang malam berseru kepadanya? Dan adakah yang mengeluh-eluh waktu sebelum menolong mereka? Aku berkata kepadamu, ia akan segera membenarkan mereka. Akan tapi jika anak manusia itu datang, adalah yang mendapati iman di bumi. Tuhan mengatakan kepada kita, dia akan segerakan. Kerana dia Tuhan yang baik. Amin. Biarlah kehidupan kita mempunyai sikap doa. Hari ini, doa adalah anugerah Tuhan bagi kita. Ia adalah senjata bagi kita untuk segala-gala aspek kehidupan kita. Dan apabila kita mengetahui rahsia itu, rahsia ya, ini adalah satu rahsia untuk umat-umat Kristen. Orang yang Kristen yang berdoa akan melihat janji Tuhan terjadi. Kristen yang tidak berdoa tidak akan melihat janji Tuhan terjadi. Betul? Inilah satu rahsia. Oleh itu, dalam kehidupan kamu, pegang pada rahsia ini. Doa itu rahsia saya. Doa itu kunci bagi saya. Segala-gala hal dalam hidup saya akan diatasi atas doa saya. Amin. Biarlah ini menjadi satu, bukan saja habit, tapi keinginan kita kepada Tuhan. Apabila kita tahu ini rahsianya, segala hal yang kita hadapi senang saja. Amin. Senang saja. Kerana kita telah ada rahsia daripada Tuhan. Mari kita berdiri hari ini.